जो जो लोग पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं। अरविंद जी, मेरा एक सवाल है कि कपिल सिब्बल साहब का बयान आया है कि सरकार जो है बातचीत को कुछ हद तक तैयार है और ये इशारा किया गया है कि स्टैंडिंग कमेटी आप लोगों को बातचीत के लिए बुला सकती है। आप पहले भी स्टैंडिंग कमेटी के पास गए थे, तो इस तरह के प्रपोजल पे आपको क्या कहना है? नहीं, स्टैंडिंग कमेटी बुला सकती है। सरकार क्या कर रही है कि संसद को और स्टैंडिंग कमेटी को उसने अपना एक मोहरा वो बना लिया, शील्ड बना लिया अपने भ्रष्टाचार को छुपाने के लिए। स्टैंडिंग कमेटी के सामने तो सरकारी बिल प्रेजेंट है, स्टैंडिंग कमेटी में तो हम जा सकते हैं अपने आप। हमारी ये डिमांड है कि सरकार अपना सरकारी लोकपाल बिल विड्रॉ करे और जन लोकपाल बिल संसद में पेश करे, या मंजूर है, या फिर अपने बिल में अमेंडमेंट बिल प्रेजेंट करे जिसमें जन लोकपाल बिल की सारी बातें संसद के सामने लाई जाएं। Sir, my question is that today there's a statement by Sandeep Dixit, and he has said that the government has made a mistake by arresting Anna Hazare, and then he's also said that we look up to Anna Hazare to guide us, and there seems to be some sort of feelers towards for you. So is there any compromise formula? Are there issues that you're willing to compromise on? For instance, if the standing committee says that we are willing to bring in the Lokayukta and we are willing to bring in the Prime Minister but leave higher judiciary out, would that be acceptable to you? वो ये कह रहे हैं कि क्या कुछ भ्रष्टाचार के साथ कॉम्प्रोमाइज हो सकता है? अगर हमारे देश का प्रधानमंत्री भ्रष्टाचार करे तो उसकी तहकीकात होनी चाहिए। अगर कोई सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट का जज रिश्वत लेके ऑर्डर पास करे तो उसकी तहकीकात होनी चाहिए। अगर हमारे देश का मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रिश्वत लेके संसद में वोट डाले और प्रश्न पूछे तो उसकी तहकीकात होनी चाहिए। हमारे देश की सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन को सरकारी चंगुल से मुक्त किया जाना चाहिए। आई डोंट नो वेदर एनी कॉम्प्रोमाइज इज पॉसिबल और नॉट। अरविंद केजरीवाल जी, अरविंद एक उसमें मैं एक चीज जोड़ दूं। देखिए, ऐसा है, you see, our position is very clear. While we are not willing to compromise on corruption, we are willing to discuss with anybody if anybody is able to suggest anything which will be able to effectively deal with corruption or more effectively deal with corruption than the exact formulation of the Jan Lokpal bill. We would be happy to discuss it and consider it. But where is the question of compromising with corruption? That's what Arvind is pointing out. Sir, my question was a compromise formula with the government. It was not about compromising with corruption. But if the government has taken a particular stand and has presented a bill in parliament, and you have a Jan Lokpal bill, so there has to be some sort of, is there a possibility that between the two bills, there has to be some sort of a common middle ground? What are the issues that you are willing to negotiate, and what are the issues that are completely non-negotiable for you? That was the question. It was not about compromising with corruption at all. No, the question is, we will of course say what we consider is essential for effectively fighting corruption. Now, we are willing to have any kind of discussion with the government with an open mind if they are willing to suggest any better way of fighting corruption. But we are not willing to compromise on a formula which says leave 20% of corrupt people or leave 50% of corrupt people and allow them to remain free without any institution which can investigate them, without any effective institution which can investigate them for corruption. That kind of compromise is not acceptable to us.